Dojechaliśmy do portu w Koh Chang. Mamy jakieś 35-40 minut czekania na prom. Siedzimy sobie i czekamy. Tutaj jest bus. Pattaya, Rayong, Chitamburi, Trat, Koh Chang. Czyli z Pattai takim busikiem można dojechać na wyspę. O, tu nawet z Bangkoku jest ten autobus. Z Bangkoku chyba 900 batów, z Pattai 700. Także można się tu dostać bez skutera, tańszym sposobem, właśnie takim busem. Albo wynajmujecie po prostu taksówkę. Przypłynął nasz prom. Tych wypakują, my się zapakujemy. Pół godziny promem. Także gdzieś do około 40 minut pewnie to wszystko potrwa. Wjechaliśmy na większą stację benzynową. Tu jakieś przekąski są, może się zaraz czegoś napiję. Idę do bardaszki. Zobaczcie, jaka bardaszka. Tutaj pani roznegliżowana. Może coś się tu wrzuca. Nie, to popiołka jest taka chyba. Dobra, idziemy. Dobra, tu jest facet, tam chyba dziewczyna. To idziemy tam, gdzie facet. Patrzcie na to. Wow. Wow, jak w jakimś resorcie, hotelu. Jesteśmy gdzieś na końcu świata, w prowincji Chitamburi. Nie wiem, jak to się nazywa ta miejscowość, później ogarnę. Szukaliśmy tutaj pokoju jakiegoś w tych ośrodkach ich, ale ośrodki chyba są jeszcze nie wszystkie czynne, chyba to jeszcze nie jest sezon. Ale znaleźliśmy taki pokój w takim mniejszym homestayu za ile, kochanie? 500 batów. Za 500 batów za noc. Później wam pokażę ten pokoik. Jest Wi-Fi, jest telewizor, mamy tarasik. Tutaj przyjechaliśmy do jakiejś wioseczki. Przyjechaliśmy do jakiejś wioski. Jest tu jakiś sklep. Jakiś targ chyba, nie wiem co tutaj jest, zaraz zobaczymy. Tu się suszą krewetki. Tutaj jest most na drugą stronę. Most na rzece Kwai. Aż wejdę, zobaczę. Mamy pecha, pada niestety znowu deszcz. Oj, nie będę tu wchodził, bo jakieś te schody takie przerdzewiałe. Tu chciałbym jakąś wycieczkę na te Jastrzębie ogarnąć, ale mówię, ciężko się jest dogadać tutaj. Tu są chyba pokoje w tym ośrodku i chyba to działa nawet. No tutaj widziałem w internecie, taką tratwą się płynie na tą wycieczkę. Jest basen. Dla dzieciaków różne ślizgawki, atrakcje. Fajne. Zobaczę, może są moje fajki. Piesek mnie przywitał. A, tutaj jest targ. Normalnie można zieleninkę kupić. Sałatę, kapustę, wszystko jest. Połowa nieznana. Dzień dobry. Dzisiaj mamy 30 października. Jesteśmy w prowincji Chitamburi. Miejscowość Klung. Napiszę wam później dokładnie, jak to się nazywa. Jesteśmy w miejscu, gdzie
Nie ma w ogóle białych turystów. Tutaj są takie rozlewiska, gdzie hodują krewetki, ryby, w ogóle owoce morza. Wczoraj szukaliśmy noclegu w tych homestayach takich ze ślizgawkami i tak dalej. Nie ma niestety miejsc, ale pan tutaj nas podwiózł tu do tego homestayu. 500 batów za noc. Już wam pokazuję, jak wygląda. Tak wygląda obiekcik turystyczny. Tutaj jest taka część wspólna. Są lodówki, można tutaj sobie trzymać napoje, wódeczkę. Tu jest termos z gorącą wodą, kawka. To jest wszystko w cenie. Można sobie tutaj też zakupić piwko. Jest Pepsi. Jakieś inne napoje. Tutaj wszędzie są wejścia do pokoi. Są pokoje z łóżkiem bez łazienki. Są pokoje z łóżkiem z łazienką. Jeżeli jest bez łazienki, to tu jest taka wspólna łazienka. Tu jest kibelek, prysznic. Tak wygląda wspólne. Drugie chyba jest to samo. Tak, też łazienka, też kibelek, też prysznic. Tu są pokoje bez łazienki, czyli z tymi wspólnymi. Tu jest następna taka część wspólna, kuchnia. Można sobie tutaj ugotować samemu, jak ktoś chce. Są naczynia, sztućce, garki. Tu jest gaz. Tak wygląda to na zewnątrz. Stolik, też lodóweczka, czajniczek. Tam jest też jakiś pokoik. Ktoś tam mieszka, wędki widzę są. O, i tak wygląda nasz pokój. Jest światełko tutaj. Tutaj wzięliśmy z pojedynczymi łóżkami. To jest łazienka, ciepła woda, ubikacja. Jak będziecie, to papier ze sobą weźcie, bo tutaj nie ma papieru, tu się podmywa się tą rurką. Jest klimatyzacja, telewizor. No i tutaj mamy też taki wyjście na taki tarasik. Stoliczki, krzesła, widok na stawy hodowlane. Wczoraj przez translatora umówiliśmy wynajęcie łodzi za 1200 batów do tak zwanej wioski bez ziemi. Ogólnie jakaś wioska na wodzie, gdzie można tylko dopłynąć łódką. Tam dzisiaj płyniemy. Całość chyba zajmie 4 godziny, nie wiem, bo ciężko się naprawdę nawet przez translatora dogadać. Jedziemy też zobaczyć te czerwone jastrzębie. O 10 startujemy, także pani nam przyniosła za 20 batów taką wiązkę, takie coś.
Co to jest, skarbie? Jak to smakuje? Słodkie? No nie bardzo. Kokos, coś z kokosa. Z kokosa? Ja tu czuję kokos. Ale dobra. Taka konsystencja galaretowata, takiej galaretki. Na pewno nie jest sztuczne, bo nie czuć niczego sztucznego. Nie, nie ma cukru na pewno. W ogóle nie jest słodkie. Jest trochę. Jest. Nie jest słodkie. To jest grillowane. Weź daj mi ten papier. To jest tak zawinięte. Widać, że to grillowane jest, bo przecież jeszcze ciepłe jest. No i taka wiązka. Tu było 5 takich. 5 takich lasek. 20 batów, czyli 2,20. W środku miękkie, na zewnątrz jest chrupiące. Taka żelka, nie? Jakby. Ale to jest jakieś naturalne. To czuć. Ale dobra, dobra, fajne to jest. Czekamy na tą 10. Pakujemy się i płyniemy. Tak naprawdę nie wiem, co jest w tej cenie, czy tylko wynajęcie łodzi, czy tam coś tam jeszcze będzie. Mówię, bardzo ciężko się dogadać, ledwo żeśmy się z tą łodzią dogadali. Nawet nie wiemy za ile dokładnie. No wiemy dokładnie za ile, bo 1200 łódź kosztuje. 1200? Na nas dwoje, no. Także jakieś tam 140 zł, no ale trzeba zobaczyć. Jak już tutaj jesteśmy, no to grzech byłoby nie skorzystać, nie zobaczyć tej atrakcji. Przede wszystkim mnie interesują te czerwone jastrzębie. Podobno można je karmić z ręki. Zobaczymy, czy to jest prawda. My się pakujemy już, bo trzeba opuścić hotel. Czekamy na tą łódź i lecimy. A dojechaliśmy do portu, tu gdzie wynajęliśmy łódkę. Tak wygląda łódź z potężnym silnikiem. No i nie wiem, gdzieś płyniemy. No i wypływamy. Będziemy płynąć tymi kanałami. Cel podróży to jest, się nazywa u nich wioska bezrolna. O tak się to nazywa, czyli wioska na wodzie. I tam też gdzieś jest stanowisko, gdzie można zobaczyć te jastrzębie czerwone. Z tego co wczoraj rozmawialiśmy z tą dziewczyną, córką właścicieli guesthouse'a, gdzieś 20-30 minut trwa podróż. A, wczoraj byliśmy tutaj na tym mostku. Tu właśnie byliśmy. Tu jest ten ośrodek i sklep. Tu jest ten most trochę przerdzewiały. I zasuwamy! Tam zaparkowana łódka. Tu jaki fajny statek. Tutaj zobaczcie, są te ostrygi. Chyba pan się zatrzymuje nam, a może i nie. A, okej. One są tu, zobacz. O! Zobaczcie, to są ostrygi. Upsala. Tak się hoduje ostrygi, moi drodzy. Tak to wygląda. Nie za ciekawie, a kosztuje w masę kasy. Podoba się? Ciepła woda jest. Dobra. Damy im, bo umrą jeszcze. Chyba te panie to nasze przewodniczki są, ale nie wiem do końca, bo nie ma tu zasięgu, translator nie działa. O, jesteśmy chyba już
Dopływamy do wioski. Tak, dopłynęliśmy do wioski. Tak wygląda wioska bezrolna. Tu się da dojechać tylko i wyłącznie łodzią. Tutaj widziałem na filmikach, jak robiłem research, że przyjeżdżają tutaj na taki wyjazd jednodniowy. O 15 wypływają z brzegu, przypływają tutaj, zostają na noc. No i tutaj różne atrakcje są. Tam jak widzicie dla dzieci zjeżdżalnie. Są tutaj hoteliki, można tu wynająć pokój z pełnym wyżywieniem, czyli śniadaniem, znaczy kolacją, śniadaniem, obiadem. Trwa to 2 dni i 1 noc i około 1600-1800 batów za osobę to kosztuje. Tak, jednak te miłe panie to są nasze przewodniczki. A, eagle, yes. Red eagle. Yeah, okay. Czerwony jaszcząb tam lata. A, mamy tędy iść, dobra. Zobaczymy. Eagle to jest jaszcząb. Także wysiedliśmy. W tej chwili jakieś zdjęcia robiliśmy pewnie z nazwą wioski. Teraz idziemy przez wioskę. O nabrzeżu. Tutaj krewetki suszone. Tutaj takie małe rybki. Patrzcie. Nic się nie marnuje tutaj. Czyli suszone krewetki. Tutaj sklep jest, normalnie osiedlowy. Tu jest homestay. Homestay. How much homestay one day? I don't know. A, okej. Okay. Okej, pani nie wie. Dobra, tutaj mamy, to jest pewnie nazwa świątyni. Tam Bang Han, świątynia, wyspa, rafting, summer, seafood, Klung and Chanthaburi, czyli to jest miejscowość Chanthaburi, jest. A, ryby pływają. O, zobaczcie. Widzisz te ryby? Nie wiem, czy je było widać. Plują? A, to są te ryby, co wypuszczają wodę, jak insekt leci, na przykład mucha, to pluje wodą, mucha spada do wody i jest obiadek. Tutaj następny homestay. Czerwone jastrzębie. Zobaczymy później, może mi się uda zrobić zdjęcie tym czerwonym jastrzębiom. Następny homestay. Sawadika. Co to jest? ตัวใหญ่ไงมันจะเหนียวๆหน่อยถ้าตัวเล็กๆก็จะกรอบ ไม่เหมือนกันกรอบไหม crispy Jak ci smakuje? Taki chips krewetkowy, krewetka wysuszona. Dobre, mi smakuje. To prawdziwe ryby czy sztuczne? Prawdziwe, no co ty. Prawdziwe? Ty, prawdziwe chyba się suszy. Gotują.
Dobra, te krewetki smakują mi. Patrzcie. Sawadee krab. Tak wygląda kopciuszek. Każdą taką małą rybkę pani wycina. แฟนพี่เหรอ Strasznie robota. Tutaj te ryby, no po prostu niesamowite. Ja myślałem, że one są sztuczne. Klung Chatamburi. O, to są seryjne. Dziękujemy. Kanków Kap. A jeszcze one chcą nam zrobić przecież. A. Tutaj psy wodne. Nie wiem jak on tam wlazł. Ale łazi po wodzie. A to suczka jest. O, tu jest jaka kawiarnia ładna, zobaczcie. Już na Halloween. 7:18, thank you. A tu jest Coffee and Bar. Dobra, idziemy sobie zdjęcie zrobić. O. Tu jakiś ośrodek chyba. Zobaczcie, sztuczne drzewko. Wiśniowe. Taka, o, trochę chińskie, takie na chińskie zrobione. Tak, jakieś takie chińskie naleciałości. Zobaczcie, bambusy posadzone. Tam są pokoje. VIP 1, VIP 2. Tutaj następny mostek. No, powiem, że ładny ten hotel. Zobaczymy jak to wygląda. Ryby koi, proszę. Okej. Sawadee krab. Mogę zobaczyć? Dobra, tak wyglądają pokoje. Jest łazienka. Ponieważ to są grupowe, takie z rodzinami całymi, no to tutaj jest raz, dwa, trzy, 4, 5, 6. 6 osób może spać. No i tak się kwaterują. Zobacz, wygląda jak wielce. Ale ryba. Co to za ryba? Idziemy dalej. Nie będziemy przeszkadzać ludziom. Tutaj jest chiński marynarz. O, i tu jest też jakiś homestay chyba. Tak, to są homestaye. Później może się zapytamy, ile kosztuje taki homestay za dobę. Coś mi się wydaje, że my tu jeszcze przyjedziemy. Jakby znalazł tutaj tani homestay, to ja bym sobie tu posiedział ze 2-3 dni, bo jest fajnie. O, moja żona już się burzy. No i chyba koniec wioski. O, tutaj ryby, zobaczcie. Ze wszystkim. Z flakami. O, tu pan elektryk. Pan elektryk, zobaczcie. Transformatory. Pyk, będzie kładziony prąd. Tu wędka zarzucona. O, tu coś tutaj się dzieje. Zobaczcie. Sos rybny chyba tutaj też robią.
Sawadika. Zobaczcie, kraby. Tutaj są te rybki. Tu jaka ryba duża. Patrzcie, jaka duża ryba. Tu mniejsze rybki, tu przetwórstwo jest całe. Sawadika. W tych beczkach co jest? Też coś tam pewnie, może sos rybny robią. Kankubka! My tutaj macie mniej więcej plan tej wioski. Gdzie my jesteśmy? My jesteśmy tutaj. Skąd wiesz? No bo tutaj była Agoda, ta pagoda. Tu żeśmy wysiedli. Tu i tutaj jesteśmy. Okej. Souvenir. Jest. Homestay. Homestay. Yeah, souvenir. Okej. Zobaczcie jak ładnie. No śliczne to jest. Piękne. O ja! Zobaczcie. Przepiękne. To jest homestay czy nie? Może być i homestay, ale zamknięty. Szkoda, bo piękny. Wszystko z pół kilometra może ma. No i zwiedziliśmy wioskę. Bardzo przyjemna, fajna. Jest parę homestay, sklepiki. Lokalna ludność mieszka. Mają też świątynię. Nie wiem, czy jeszcze teraz będziemy płynęli. Będziemy płynęli do tych Jastrzębi czy nie. No, zależy od mnie, o tych Jastrzębiach. Mam nadzieję, że podpłyniemy do Jastrzębi. Bo jak nie, to będzie kiszka. I wracamy już. Jastrzębie nie chciały współpracować i nie przyleciały pod łódkę, mimo że była rzucana karma. Nie wziąłem ze sobą teleobiektywu, więc robiłem 200, ale coś tam się złapało. Zobaczymy później przy obróbce, czy będzie widać. Co chwilę tutaj latają, ale no mówię, trzeba by było mieć teleobiektyw.
Wpadliśmy na kawkę do kawiarni po drodze. Karpie koi tu mają być, no i pływają, ale podobno ich tak dużo miało być. Są, patrzcie, zobaczcie. Ale karpi. Widać? Zobaczcie, co się dzieje. Ja cię kręcę. Zatrzymaliśmy się po drodze na jakieś jedzonko. Bo rano żeśmy tylko te gotowce, te zupki sobie zjedli. Później na tym wycieczce nie było gdzie zjeść. Jedziemy w tej chwili na następną atrakcję, która się nazywa Grand Canyon Chatamburi. Nie wiem, co to jest, bo mało opisów było w necie. Tych barów przydrożnych trochę jest po drodze. No ale to taka okolica, gdzie raczej farangów, białasów nie ma. No i nie ma jakichś kart po angielsku, chociaż na szczęście jakiś tutaj był baner, to żeśmy pokazali pani, co chcemy. Wzięliśmy sobie ryż. Nie wiem, czy będą krewetki, czy kurczak. No i dostaliśmy ryż z owocami morza. Solidne porcje. Dobre? Czyli standardowe, jak wszędzie, tak? Tu mamy ostrość. Pani nam jeszcze przyniesie wody z lodem. Zapytała o picie, powiedziałam, że wody chcemy. No. Wody z lodem nam pani przygotowuje, zaraz przyniesie. No i co, bierzemy się za jedzenie i jedziemy dalej. Pokażę wam, jak tutaj się żyje. Pani tutaj prowadzi bar. Zobaczcie, ma łóżeczko, tutaj śpi z wiatraczkiem. Tak wygląda łazienka taka ichnia, czyli kibelek kucany. Tu jest woda do zlewania, tu jest woda do kąpieli. To jest woda, jest prysznic, ale w takich tam, gdzie nie ma wody doprowadzonej, to po prostu się czerpie miseczką i tak się kąpiemy. Woda zimna oczywiście. Na zewnątrz jest kuchnia, zlew. Tu garki, lodówka. Tutaj ma pani całą kuchnię. Tam się gotuje. I tak to wygląda. Dobra, jedziemy dalej. I dojechaliśmy do jakiejś atrakcji turystycznej. Na Google'ach nazywa się to Grand Canyon Chatamburi. Teraz zobaczymy, czego to się nazywa tak. No, ja już to widzę. Fajnie to wygląda. Zaraz i wy zobaczycie. No, fajnie wygląda to, fajnie. To jest jakiś kamieniołom, bo widzę, tam koparka stoi. Ciekawe, czy się z drugiej strony da podjechać. Ale widok jest fajny. Ja zaraz tu staję, ryba. Weź, postaw go. No, także tak wygląda ta atrakcja. Ładna? Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba taka atrakcja, czy warto. Jest darmowa. Podoba ci się, skarbie, tutaj? Fajnie to wygląda, nie?
Wjechaliśmy już na wybrzeże. Gdzieś szukam punktu widokowego. Tylko nie wiemy, czy iść tędy, czy iść tędy. Mapa pokazuje, że tamtędy. Chociaż nie wiem, sprawdzę i zaraz. No jest droga, to co, skuterem jedziemy tam? Nie, może nie. Tu jest parking ogólnie. Dobra, sprawdzimy i się widzimy zaraz. Idziemy jednak tamtą drogą. Sprawdzimy tamtą drogę. Ale schodków parę zrobiłem dzisiaj, no. Jakiś mnich pokazał w tym kierunku, żebyśmy jechali. No to była opcja albo tędy przez Buddę, okazało się, że nie. Albo tamtą drogą. No chyba jednak tędy. Może wejście z drugiej strony. Dobra. Tak to wygląda. Tutaj klif, tam też jest jakiś punkt widokowy. Ładnie. No dobra, my jedziemy za tą górę. Tam się już powinna zaczynać plaża. Do zachodu jeszcze sporo, więc nie będziemy tutaj czekać na zachód słońca. Może na plaży coś się zrobi. Tam wypływa statek. Na rybki chyba. Rybacki. Dobra, ładnie zdjęcie pyknę i spadamy. W ostatnim momencie żeśmy dojechali do baru. Zobaczcie, co się dzieje. Jeszcze jest pora deszczowa. Zatrzymaliśmy się w takiej malutkiej knajpce. Czang zamówiony, woda zamówiona, jedzenie zamówione. Niestety menu tylko po tajsku. Także musieliśmy użyć translatora do zdjęć, żeby wiedzieć, co zamówić. Zamówiliśmy kraba z ryżem i krewetki z ryżem. No bo jak chutamburi, no to wiadomo, że owoce morza. No i przyszło jedzenie. Smażony ryż z krabami. Porcja medium i smażony ryż z krewetkami, porcja S. Normalne. Musimy to zjeść. Deszcz troszeczkę przestał, trochę mniejszy jest w tej chwili, ale tak niebo jest całe zaciągnięte, nie wiem, czy to przestanie padać. A my nie mamy jeszcze hotelu, szukamy tutaj hoteli, ale kurczę, strasznie drogie tu wszystkie te resorty są. Najtaniej znaleźliśmy tam chyba za 800 batów w skarbie? Za 800 batów krzyczała tam kobieta po drugiej stronie drogi, czyli tam 50 metrów od plaży, trzeba przez ulicę przejść. Chyba tam wrócimy i zarezerwujemy od razu na 2 noce. No bo mamy czas jeszcze do tej Pad Thai. Dzisiaj jest dopiero czwartek, także czwartek, piątek, sobota i w sobotę byśmy ruszyli gdzieś dalej, to i tak nam jeszcze zostaje tak naprawdę 3 dni do czasu, kiedy mamy się
pokazać w Pad Thai. No zobaczymy, jeszcze będziemy myśleć nad tym. Tymczasem kolacyjka.